Pinisi ta me ni linali tu mafan horenga birta si labang so a video lo nang than pachini ponik po lape nali tum kladak mate details alam labang ke kai ke so nali tum labang so video arlo si thekpon longik po tangte aprang si kardom kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana pansta me nang litum labang so YouTube channel subscribe krelang plote nalitum pada de pin pen subscribing on lapen adung hestame ola belarjan theklo yi hodastame nalitum berpon igdenon laber igder lopolte monon pinili ajada sonle mate ajada birtale nili labang so YouTube channel on upload pulote nalitum birta kilong da prang mate notification nalitum mobile long kilong da prangi afan lo lapen labang so video nalitum ka an maser un seri go kar biang long rasta me palang iknang lapen pachini iknang tangte non kopia ring war saima kon ana post vacancy se doma labang so details non lang tangte non labang so awring war saya puthak dak chethan ponang lapen lang polona labang so awring war sai labang ke MHRB Assam recruitment 2024 lo kadu ka wepen dak 526 an vacancies pipon iglo medical college salong lapen MHRB labang ke dak medical of health requirement board mate MHRB Assam ahin prestame dak application bangke invite pon iglo nasi non labang so puthak kladakalam chethan polonang lapen lang polonang lasening ke hang abang phu mate abang fiatum nalitum jogdon example te prabjin pe nalitum jogdon igon ke apply last year labang ke nalitum the screen along thek pon long ekpo 23 February 2024 si last year lo lapen position available labang ke dag register lapen demonstrator lapen resident physics physician lahai hui post dak pipon iglo lapen kaduka vepen dak 526 an post vacancies bang thak pon iglo pay scale mate salary nali tum kilong ponji labang ke 57,700 pencheng log dak 1,82,400 an nali tum long pon ikpo eligibility criteria aputhak langdam lo pulote candidate must hold a postgraduate mate MDMS DNB anat ki un nang pola pen penang andak ki un nang zi labang ke do dak lapen super specialty labang for medical super specialty cardiology lapen neurology la sonda tak sedak penang an pipon iglo requirement process labang ke da selection process involves an interview basis sedak and ponikpo lapen personality test ame and ponikpo lapen age criteria bang lason hello candidates should be between 21 pen 20 45 arta abang phu mate abang fiatum dak jogdun long ikpo ke apply nengi a process labang ke candidate need not submit a testimonial certificate during online application. However, original testimonial must be produced at the time in the interview. Nasi ka apply bang online si apply pon ignang po lapen last date labang ke 23 February 2024 si last date lo lapen screen lo nalitum theklongji nhm.assam.gov.in labang swadim nalitum humridam iglopote online application link nalitum long pon ikpo lapen general application fee labang asona general category candidate satum 250 lapen OBC atum ST health satum ST plan satum 150 lapen no application free fee for candidates with PWD candidate tatum hanbang sekang sita dak pinangne the application fee can be deposit through treasury challan or online using government receipt accounting system Assam egrs.gov.in labang sodim sinanetum online chal pinang po tangka bangke lapen dak last date labang ke nili amot stamen than pachini pon iglo 23 si last date lo February 2023 si ke start ki chengi labang ke dak 8 February 2024 pensi chengpon ikpo lapen nili non pathiek penali tumhan dak labang so notification alu napiklang pon ikpo Puthana litum la screen along thek pon long exi medical and health recruitment board Assam lapen kon ana post vacancy CST health ST plan satum han ki pipon ma kadok ave details na litum dak thek pon long iget po lapen
nalitum jong si jogdon example te labang so notification alo botang si nalitum klardak pen lang poningon lapen da fit le nalitum jogdon exi pusta men nalitum jogdon ek mail lapen labang so details nili nalitum pan telegram channel kalte whatsapp group lostame nili send ponik pon nalitum hodak damra download damigo lapen nalitum labang so video ka an share un share ikon karpiang long ras tami pelang iknang lapen pesini iknang la sepinia video long bang la anle ington ponanang tangai to mi thak mi kadu kawe karbitis 2.0 youtube channel long kelang rado ana fans tami nilihin pen kardom